Bore da blant! Sut ydych chi? Heddiw rydyn ni'n mynd i ganolbwyntio ar y patrwm Wyt ti eisiau? Iawn? Felly, rydyn ni'n mynd i ddechrau ar y sleid o'r ddechrau. Wyt ti eisiau? Dwedwch e gyda fi. Wyt ti eisiau? Ydw, rydw i eisiau. Ydw, rydw i eisiau. Nac ydw, dydw i ddim eisiau. Eich tro chi. Nac ydw, dydw i ddim eisiau. Da iawn. Wyt ti eisiau mynd nofio? Gyda fi. Wyt ti eisiau mynd nofio? Ydw, rydw i eisiau mynd nofio. Gyda fi? Ydw, rydw i eisiau mynd nofio. Nac ydw, dydw i ddim eisiau mynd nofio. Tro chi. Gwych! Wyt ti eisiau llaeth? Tro chi. Ydw, rydw i eisiau llaeth. Tro chi. Gwych! Nac ydw, dydw i ddim eisiau llaeth. Gyda fi? Nac ydw, dydw i ddim eisiau llaeth. Arbennig, plant. Wyt ti eisiau bwyta ffrwythau? Wyt ti eisiau bwyta ffrwythau? Ydw, rydw i eisiau bwyta ffrwythau. Gyda fi? Ydw, rydw i eisiau bwyta ffrwythau. Nac ydw, dydw i ddim eisiau bwyta ffrwythau. Tro chi. Wyt ti eisiau chwarae yn y parc? Tro chi. Hyfryd. Ydw, rydw i eisiau chwarae yn y parc. Gyda fi. Ydw, rydw i eisiau chwarae yn y parc. Nac ydw, dydw i ddim eisiau chwarae yn y parc. Tro chi. Gwych, plant. Wyt ti eisiau? Ydw, rydw i eisiau. Nac ydw, dydw i ddim eisiau. Nawr tro chi yw hi i ymarfer gyda aelod o'ch teulu, brawd, chwaer, mam, dad, mam-gu, tad-cu, neu ar ben eich hunan. Ond cofiwch, rydych chi'n gallu ychwanegu mwy i'r brawddegau. Er enghraifft, Ydw, rydw i eisiau chwarae yn y parc. Rydw i eisiau chwarae ar y llethren a'r siglen. Neu, Nac ydw, dydw i ddim eisiau chwarae yn y parc. Dydw i ddim yn hoffi mynd ar y siglen o gwbl. Diolch blant! Hwyl fawr!